Ӟечбуресь! Эфирын «Светы дорын куноын» программа. Мар но уг даурты адями чебер луон понна. Пирсинг, диета, татуировка, мини, макси, клёш, кыӵе но кылъёс малпамын ӧвӧл ни адямилэсь кильтыръяськон амалъёссэ возьматон понна. Ярам ай, со кылъёс гинэ, нош кӧня уксё кулэ сое ваньзэ лэсьтон понна, Света? Кӧня уксё кошке модно дӥсяськон понна, модая адӟиськон понна? О ведь, пельугыос, поскесъёс, зундэсъёс, маиз гинэ ӧвӧл, ну, ваньмыз кулэ копейка. Пластика, пластикаез басьтоно ке али, соиз кӧня манет кулэ ни. Бен, сюрсъёсын но, сюосын сюрсъёсын но манетъёс кулэ ни дыр пластикалы. Ну, ымнырын шекъёс вань ке, о ведь, кыӵе ке но шугеле ке шедемын ке, созэ мон валасько, нош куке кесэръёсты утялтон понна пурт улэ выдо. Уг тодӥськы. А мар-о? А мар-о, мар-о? Выдысал-а? Выдысал. Мар тон кышкатӥськод монэ, Света? Эн ай. Эн али. Али уг ай но, азьланяз оло. Удалтоз. Ну, тани, тӥни та верамъёсысь ик адӟиське ини, чебер луон понна адями котьмалы дась. Озьы ук, озьы. Пурт улэ выдэмлэсь азьло мукет амалъёсты уже кутом ай. Кылзомы, кылсярысь, чебер кырӟанэз. Сомында калык пӧлысь туж кема утчай тонэ, син азям мон пуктылӥ тынэсьтыд сьӧд синъёстэ. Мон ӧй тоды вал азьло, мар сыӵе со яратон. Табере но сюлэме аслыд карид ук тон. Ӵошен тон но мон, тон но мон. Е-е. Артэ ваче ӵошен йыгасько сюлэмъёсмы. Тыбыръёсамы будӥзы капчиись бурдъёсмы. Шонерак вылӥе асьмемы ӝутозы соос отчы, кытӥ лобо небыт чагыр пилемъёс. Татын ӧвӧл уго нокыӵе шуг-секытъёс. Палэнэ кылёзы дор, школа но эшъёс. Ваче ки кутӥськыса асьмеос гинэ ӵошен кельтӥськомы кыдёке улӥе та секыт музъемез. Сомында калык пӧлысь туж кема утчай тонэ, син азям мон пуктылӥ тынэсьтыд сьӧд синъёстэ. Мон ӧй тоды вал азьло, мар сыӵе со яратон. Табере но сюлэме аслыд карид ук тон. Ӵошен тон но мон, тон но мон. Е-е. Эшъёс паймо мыным, малы, пе, весь серекъяськод. Ӵукна но нуназе дугдылытэк уг мыняськод. Оло, тонэн мар ке луиз, оло, висён кутӥд, яке тон янгышен кытчы ке но йырдэ шукид. Мон соослэсь серекъямзэс уг поныськы пилям, нокин уг тоды, мар али мынам сюлмам. Учко ай мон соос шоры ачим серекъяса, куке соос асьсэос визьтэммозы яратыса. Сомында калык пӧлысь туж кема утчай тонэ, син азям мон пуктылӥ тынэсьтыд сьӧд синъёстэ. Мон ӧй тоды вал азьло, мар сыӵе со яратон. Табере но сюлэме аслыд карид ук тон. Тон но мон. Сомында калык пӧлысь туж кема утчай тонэ, син азям мон пуктылӥ. Тынэсьтыд сьӧд синъёстэ мон ӧй тоды вал азьло, мар сыӵе со яратон. Табере но сюлэмме аслыд карид ук тон. Ӵошен тон но мон, тон но мон. Чеберлык сярысь вераськонэз азьланьтоно ке, со пумысен дэмланъёс трос сётыны быгатысалзы, дыр, чеберлык сярысь трос тодӥсь, нимысьтыз дышетскем ӧнерчиос. Кызьы чеберлыкез утьыны луэ, утьыны кулэ толалтэ тол-кезьытъёсы. Со сярысь вераськыны, но огъя чеберлык сярысь вераськыны ӧтимы студиямы чеберлыкъя ӧнерчиез, Светлана Галактионоваез, косметолог со. Ӟечбуресь, Светлана. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Умоесь. Ньыль Светаос. О. Ну вот, Светлана, тӥ ваньзэ тодӥськоды чеберлыкез утён сярысь. Ведь тӥ косметолог, ну, тӥ кызьы утиськоды чеберлыкез? Чеберлыкез утён бордысь трос веранъёс вань, но нырысь ик тодыны кулэ, котькуд кышномурт со сярысь котькуд нунал малпаськыны кулэ шуыса. Малы ке шуоно, чеберлык нырысь ик йырвизьмысь кутске, чеберлык сярысь малпаськыса, котькуд вамыш дыръя сое асьмеос тодыны кулэ. Усто, весяк со сярысь малпаськыса улӥд ке, шуиз. Одно ик. Малы ке шуоно, ну, ӧвӧл, со тынад, конечно, тыныд сое малпаськоно, потому что тынад со уженыд герӟаськемын. А мынам, шуом, воксё мукет уже ке, мон со сярысь малпаськыса кылӥ ке. Кӧня сюлмаськонъёс, сое лэсьтоно, тае лэсьтоно. Светлана, кылзӥське. Тани тӥ урамтӥ мынӥськоды, тӥ шоры кӧня адями учке. Кин троллейбусын пуке, кин машинаен мынэ, тӥ остановкаын но сылӥськоды, яке тӥ машинаен мынӥськоды, тӥ шоры одӥг вакыт куспын оло 10, оло 100 адями учкыны быгатэ. Быгатэ. Соин тӥ котьку но со сярысь тодыны кулэ. Тӥляд походкады, и ведь кыӵе тӥляд выросъёсты, кызьы тӥ пакетъёсын дыртыса бызиськоды кытчы ке. Асьмеос котьку малпаны, тодыны кулэ, асьмеос кышномуртъёс шуыса. Вань ужмес лэсьтӥськом дыртытэк, малпаса, что асьмеос кышномуртъёс, та дуннеез чеберманы асьмеос кылдытэмын шуыса. Соку асьмелэн чеберлыкмы пушкысьтымы но инкуазе потэ, и ведь асьмеос чебермаськом дуннеез, шуод-а, мар-а. Тӥни сыӵе мылкыдын улыны кулэ. Ну, если тон тодӥськод ке, таиз чебер ӧвӧл, отӥз чебер ӧвӧл, мукетыз чебер ӧвӧл, ну, тодӥськод тон сое. Сое сярысь вунэтоно дырыське. Мон малпамъя, тӥ тодӥськоды ке кыӵе ке шекъёстэс асьтэлэсь, тӥ со бордын ужаськоды. Малы ке шуоно, тӥ гинэ сое валаськоды, мукет адямиос со борды, со сярысь уг но тодо. Нош тӥ тодӥськоды ке шекъёсты асьтэлэн кыӵе вань, тӥ со бордын тросгес ужаськоды, кин ке тани йырсизэ, да, чебер укладывать каре, кинлы ке сотэк но умой, да, йырсиез улэ. Гижез, вераны ке, котькуд кышномурт туж чебергес адске, куке солэн вань маникюрез. Со сярысь малпаськыны быгато, кылсярысь, мыным потэ, карын улӥсь нылкышноос. Нош гуртын малы ке вот осконтэмгес кадь потэ, адями вылтусыз сярысь котьку малпаськоз, сюлмаськоз, чакласькоз. Вань сыӵе малпанъёс, но тани гуртын но ведь туж трос сыӵе профессиос и ведь дышетӥсьёс, бухгалтеръёс, сельсоветын ужасьёс, клубный работникъёс, соос котькуд, соос быгатозы карын улӥсьёс кадь ик асьсэзэс эскерыны. Нош кин ке хозяйство бордын ужа, да, соос озьы ик быгато асьсэлэн чеберлыксы сярысь учкыны. Малы ке шуоно, уж доры мынӥськод тон одӥг дӥсен, нош тон лавкае потӥськод, яке эшъёсыд доры, куное мынӥськод. Огшоры ураметӥ ортчиськод. Огшоры ураметӥ ортчиськод, одно ик кулэ чеберлыкед сярысь учкыны. А кызьы, тани, шуом, кунгож сьӧрын киноосын гинэ возьмато кадь потэ мыным сыӵе, ну, буяськем, буямын со сыӵе, йырсиоссы чебер, дӥськутсы чебер, а так урамъёстӥ мынӥськод ке, кышкемытэсь, шуом, Финляндиын ик, соку но дасяське, висе, но обязательно буяськемын, карандашын. Но кулон сярысь татын ӧвӧл дыр кулэ вал поттыны. А урамын ветло усьтыр-табыр кызьы, пакетъёсын шуиды ук, вот, чуть озьы ук ветло. Со дыр культуралэсь уже зависит, кыӵе странаын, кыӵе культура именно. Ну, тани француз мода шуиськом, асьмеос самой вылӥ мода шуиськом. А отын ноку но урамысь французский модаен дӥськутэн адямиосты уд адӟы кадь. Ну, Германиын, ну, али тани, Франциын французъёс но уг луо ни кадь. Буяськыса потаны кулэ ӧвӧл ураме, малпалозы, тон капчи визьыем адями шуыса, нылкышно. Юнме уг шуо дыр, Россиын кадь чебер кышномуртъёс ӧвӧл шуыса, ведь ваньмыз европеецъёс озьы малпало. Асьтэмесь дыр. Асьтэмесь дыр. Ну вот, зэмзэ вераса, вот, чебер адямилы, мыным потэ, дунне вылын улыны но капчигес но, со ассэ шудогес но шӧдэ дыр, о. Озьы-а со, ӧвӧл-а? Мон соин соглаш, но со сяна мынам верам потэ, котькуд адямилэн одӥг, вань адямилэн одӥг кадь шансъёсыз чебер луыны. Малы ке шуоно, со ведь уж, ужрад, труд, и ведь труд над собой, чеберлык со озьы гинэ мон верасал. Ну вот, куд-огъёсыз шуысалзы дыр, весь ачиз сярысь сюлмаськыса, малпаськыса улэ, мар со сокем котырад, ас котырад вырод ни. Эгоизмен герӟаны быгатозы. Нош мон соин соглаш ӧвӧл. Если асьмеос чебересь ке, со значит, асьмеос оказываем уважение к окружающим. То, что асьмеос яратыса улӥськомы котырысь адямиосты. Кин ке, например, тямысозь, укмысозь изе, да, ӵукна, кин ке но куатен султэ, ассэ чебер каре, семьязэ но сюдыса но со вуттэ, со адямилэн тыршемезлэсь, мон малпасько, тужгес ик зависит. Нош тани толалтэ куазь сярысь но вераськимы, о ведь, кылпум поттӥм валам, вераське на ай. Арлыд сярысь но тани верано ке, изён сярысь но, кызьы умойгес зэмзэ ик, вазь выдыса, вазь султыса, яке тырмыт гинэ, яке солэн ӧвӧл пӧртэмлыкез, о. Ну, туж трос сыӵе юанъёс кылдо та вакытэ, мон литератураез лыдӟисько со сярысь, берло вакытэ мон валай, одно ик инкуазез кылзӥськыны кулэ шуыса. Шунды султэмъя, шунды пуксемъя. Ну, шунды тани вазьгес пуксе, и ведь асьмеос ведь ум быгатэ 4-5 часын толалтэ изьыны-выдыны. Но именно режим питания и режим сна одно ик луыны кулэ шундыен ӵош. Ӵукна максимально вазьгес асьмелы султыны кулэ. Мар шуо, что если асьмеос ӵукна кемазэгес изиськомы ке, ну, тани кинлы ке но куатен, кинлы ке но сизьымен султыны, кинлы ке но оло витен, да, котькудӥз аслыз шедьтэ сыӵе комфортный час, куке солы сайканы умой. Со часлэсь кемагес, 2-3 часлы кемагес изиськомы ке, асьмелэн организмы отравляськыны кутске. Сиёнъёсын, кудӥз асьмелэн кишечникын, токсинъёс выделясько, малы ке кема изем бере луэ сыӵе изем потэ, разбитость кыӵе ке, да, ӟигар ӧвӧл. Ымныр тырна. Ымныр тырна. Со ваньмыз мынэ отравление организма. Соин ик кин кема ӵукна изиськом, малы ке шуоно шунды султӥз ини, и организмын организм сайка, да. Асьмеос сое изьытӥськом, со шонер ӧвӧл. Соин озьы ик ӵукна завтрак обязательно, и ведь кулэ шунды султэм бере. Но завтрак луыны кулэ капчи. Чай, кофе? Мед луоз со молочный продуктъёс, мед луозы со хлебобулочный кыӵе ке изделиос, вӧй, может быть, да, творог, сметана яке со пӧрма, сладостьёс можно сиыны, особенно кышномуртъёслы для настроения именно ӵукна. Собере ӵукна, может, фрукты, пӧртэм фруктыос, орехи, со ваньмыз асьмелэн завтрак. Со бӧрсьы обедэ уже асьмеос можем включать белки, и ведь сӥль, чорыг, ӝукъёс пӧртэм, овощной рагуос но мукет. Обед бере асьмеос плавно питаниелы, о, ведь перешли. Ну, со ведь тоже важно. Чеберлыклы. Чеберлыклы со туж важно. Ми тани туннэ сыӵе темаез ӝутӥмы, что Люгыт куазь дыръя кышномуртлы одно ик кулэ жыръёс сиыны, растительной но и животный но. Сэре куаё-ма сиос бордын но тырмыт ни, кӧйёсыз. Ай, жыръёсыз. Сиён но. Со жыръёсты, кудзэ асьмеос сиськом нуназе, 1-2 часозь нуназе асьмеос можем сое сиыны, малы ке шуоно асьмелы, женский сфералы, и ведь со одно ик кулэ кышномуртъёслы, гормонъёс умой мед вырабатываськозы шуса. Кӧйёс. Пар сӥль яратӥсько дыр, кӧйёсэ. Соин ик и суставъёслы но туж кулэ вӧй. Соин ик со сярысь асьмеос тодӥськомы, но мултэсэ тоже ум сииське, да, чтоб асьмеос чебересь мед луомы шуса, кулэтэм килограммъёс асьме котыртӥ медаз ветлэ шуса. Ну, мугормы кызьы кырӟан кадь, резинка кадь мед луоз, а? А ӝыт собере мар? Ӝыт тани обед бере 3-4 час куспын уже шунды ваське ни, о ведь, со вакытэ асьмеос капчи но капчи сиён должны сиыны. Оло мед со овощи луозы, фрукты, да, молочные продукты. Но секыт сиёнъёсты уже со вакытэ асьмеос ум сииське ни. Кӧй вӧй уже ум сииське ни. Соин ик тӥ котьку тодады васькоды, ӝыт капчигес сиён мед луоз ни шуса. И кӧня часын тани изьыны выдоно, да, чтобы тӥляд организмды но ассэ мед гань-гань шӧдоз. Кинлы ке со дыр 10 час, кинлы ке но со 11 час. Но одно ик 12 часозь выдыны изьыны кулэ, малы ке шуоно, психика, эмоциональное состояние, со ваньмыз шутэтске до 12 часов. Вот если тӥ 11:30 умме усиды ке, ӝыны час со шутэтскоз, а собере мугор гинэ на шутэтске. А вот озьы ик луэ тани, 12 час бере, часозь пукиськод ке, ум кошке кытчы ке но, пегӟе. Изем потон но кошке. Соин ик тӥ котькуд нунал эскерелэ организмдэс и кыӵе ке но режим асьтэ понна быръелэ. А киноос учкем потэ. Вот самый бер кутско умой киноос. Ну, умой программа. Умой киноосты али можно интернетэтӥ вазьгес учкыны. Тямысэн, укмысэн. А вот шуо, кӧй вӧй сярысь вераським, Светлана. Чеберлыкез чаклась, со сярысь ваньзэ тодӥсь ӧнерчи мар шуоз? Чеберен лыдъяське кыӵе кышномурт? Вот тыршоно дыр, кыӵе ке но дырозь возьмыны. Вот удмуртъёслэн вань, удмуртъёслэн вань веранзы. 90, 60. Кӧямын ке, чеберскемын шуса. Кыӵе ке стандартъёсты тӥляд, да, кылэмды потэ. Вань-а сыӵе куронъёс? Мон малпасько, сыӵе куронъёс котькуд кышномуртлэн аслаз луоз. Малы ке шуоно, асьмелэн котькудмылэн ростмы разной, о ведь, пӧртэм. Пичи ростэн соку сюбеггес луыны но кулэ куронъёсъя. Куронъёсъя озьы. Тани мон нырысь ик, нырысь интые пуктӥсько тазалыкез. Если кышномуртлэн тазалыкезлы тани таӵе вес со самый умой, соку со сыӵе, сомында ик килограмм луыны кулэ. Малы ке шуоно, солэн стандартэз. Да, со солэн луоз стандартэз. Малы ке шуоно, асьмелэн гормональной системамы, подкожно-жировой клетчатка, со туж трос гормонъёс сётэ именно щитовидной железалы, женский половой гормонъёслы. Кышномуртлэн чеберлыкез бордын со сфера кыкетӥ интыын, нырысетӥ интыын со асьмелэн режим питания, режим сна, и ведь, а кыкетӥез со именно женская половая сфера, именно гормональный фон. Соин ик мултэс ӟизымытскыса, кышномуртлэн может сбой луыны со системаын. Со вакытэ кык-куинь толэзь куспын кышномуртлэн сӧриськыны быгатэ ымныр тусыз но, кожаез, и ведь со вазь пересьмыны быгатоз, матысь кисыръёс туж трос потыны быгатозы. Соин ик туж эскериськыса, ӧнерчиосын кенешыса, одно ик кулэ со юан борды дугдыса басьтӥськыны. Кулэ ӧвӧл ялан телевизорысь модельёс кадь луыны тыршыны. Шонер, шонер. Но со вакытэ асьмеос котькудмы тодӥськом, котькуд нунал кызьы асьмеос сиськиськом, ведь организммес вунэтоно ӧвӧл солы физический нагрузка сётыны. Кин ке пыдын ветлэ, да, трос, кинлэн сыӵе возможностез ӧвӧл, одно ик бассейн, яке спортзал, яке тренажёрный зал, кыӵе ке но нагрузка организмлы сётыны кулэ, малы ке шуоно со ӵыдэскон сётэ визьлы но. Кыӵе ке но стрессъёс пӧртэм луо. Отын туж сыӵе выброс энергии мынэ, куке капчигес адямилы шуг-секытъёсты пыр ортчыны. Ну, соку тани сыӵе юан гуртэз поттылӥмы гинэ, а тани гуртын секыт уж, шуом, со физкультураез уг вошты. Ага. Собере, тани, шуом, чылкыт омыр. гуртын, ваньмыз со егит улыны луон юрттэ. А учкиськод ке, гуртысь кышноос туж вазь пересьмо кадь потэ мыным. Мон малпамъя, нырысь ик татын кышномуртъёс, гуртын улӥсь кышномуртъёс, ваньмыз сярысь али ум вераське, да, но тросэз вунэто асьсэзыз эскерыны. Сионэз но тросэз уг чаклало, тросэз уг чаклало ымныр тусэз эскерон бордысь. Со радио вераськонын но, да, та темаез ӝутӥмы ни вал асьмеос. Котькудӥз 5-10 минут быгатоз шедьтыны аслыз ымныраз массаж лэсьтыны. Крем поныны. Крем поныны. Со сярысь ноку но вунэтыны кулэ ӧвӧл. Ну, тужгес но тани киос эшшо вазьгес пересьмо, киос, чырты пересьме, а? Чырты и киос, шонер вераськоды, ымнырез малям сяна кремен, одно ик кулэ со зонаосты саклык висъяны. Висъяны. Кремез поныны умойгес луоз массажной линиосъя, со понна ик асьмеос ортчытомы мастер-класс, учкоды, кызьы шонер луоз сое лэсьтыны. Котькуд нунал, ӝыт но ӵук, пиньёсыз сузяно кадь ик, 1-2 минута ӵоже ымнырез утялтоно. Солы дыр трос кулэ ӧвӧл, нырысь ик ымнырез миськон, пенкаен яке гелен, кинлэн ӧвӧл пенкаез, гелез, просто чылкыт вуэн миськиськом ымнырез синъёсыз косметикаысь кыжмемлэсь. Валентиналэн ымнырыз дась ини, асьмеос ужмес азьланьтом и миськем бере тоник поном ымныре. Тоник асьмелэн pH баланссэ улӟытэ, гордэктэмзэ быдтэ и куйзэ миське, чырты ласянь вунэтыны кулэ ӧвӧл, медам пересьмы чырты, улысь вылэ ангесозь утялтӥськом. Ымныр дась, табере кумы медам куасьмы, пересьмы шуыса, крем дасялом, но вунэтыны кулэ ӧвӧл, кремез баночкаысь киосынымы ум йӧтӥське, солы вань отдельной палочка, яке ватной палочка, кремез басьтӥськом. Чиньыос йыламы. И вешаса кадь ик, яратыса зыраськом шор ымнырысь урдэслань. Син котырмес тоже ум вунэтӥське, ныр котырысь син пумозь зыраськом. Синкаш ултӥ тоже зыраськом. Синкабакез ум зыраське. Созэ вунэтыны уг яра. Крем зыраку массаж кариськом. Чыртымес ум вунэтӥське, чыртымес зыраськом улысьтэм вылазь ангесозь. Котькуд адямилэн куэз ачизъя. Соин ик крем ми бырйиськом аслыз тупасьсэ. Солы вань ӧнерчиос, звониттэ, юалэ, соос тӥледлы шонер валэктозы. Нош мон ваньдылы дэмласько: кыле чебер но таза. Ну, валады ини, тани мынам темпераментэ, зэмзэ но, кремъёсты нимаз бырйыса ветлыны, нимаз соосты тазьы, таиз ӝытлы, таиз ӵукналы шуыса, мыным со секыт. Психологически секыт, асме кутыны уг быгатӥськы. Но толалтэ ымныр прямо вот со мисьтӥськем бере кыӵе ке но куасьме, куасьме и кыстӥське. И куд-ог крем мыным уг юртты. Ураме потӥськод но, тӧл эшшо пельтэ. Шонертэм бырйиськод. Да. Мукет луыны кулэ-а гужем но толалтэ? Кызьы толалтэ утялтон амалъёс? Толалтэ нырысь ик сак луыны кулэ, кремез понэм бере кыре потоно ӧвӧл. Шуак ӧвӧл. Шуак потоно ӧвӧл. Ӝыны час ке но ортчыны кулэ. Соин ик, Светлана, тӥ ӵукна мисьтаськем берады дыртэлэ кремен маляны ымнырдэс, собере тӥ мыноды завтраке, о ведь, со вакытэ тӥляд кремды вуттоз пырыны, пыӵаса. Пыӵаны, ага. Малы ке шуоно, тӥ вазьгес потӥды ке, кот ымнырын йӧ куралоз. Йӧ куралоз. Умой-мой клеткаосын йӧ куралоз. Сое тодады вайыны кулэ одно ик. Со бӧрсьы толалтэ тани квартираосын но коркаосын отопление, и ведь пуктэмын. Кӧса. Кӧса ымныр. Соин ик луоз тоникъёс пӧртэм, спрейёс, и ведь, пазяны. Яке термальный ву, али термальный ву. Одно ик пичигес упаковка можете басьтыны, уж дорады но пуктыны ӝӧк вылады, яке дорады со мед луоз. Уж вискын пазяны можно. Макияж вылтӥ ик. Макияж вылтӥ ик, о, термальный вуэн, яке тоникез ватный дискен ӵушылӥськомы ымныр тусэз. Со бӧрсьы гинэ. Нош ик линиосъя. Со линиосъя одно ик. Со бӧрсьы гинэ понӥськомы крем. Нош всё-таки мицеллярный ву мар со? Мицеллярный ву, со туж паськыт вӧлмемын. Паськыт вӧлмемын, о. Соин тани тӥ кытын ке поездын, яке сюресын, яке куноын тӥляд уг луы вуэн мисьтаськемды, со быгатоз воштыны мисьтаськонэз. Ватный диске поныса, тӥ ӵушылӥськоды ымныр тусэз, со линиосъя массажной, о ведь. Ымныр тустэс. Ымныр посудадэс шуоно ма. Ну, просто син азям пукты, кызьы ымныр бырысь шуса, со ӵушылӥсько. Пырак кулэ ӧвӧл-а сое вуэн воштыны? Со уг вошты вуэн мисьтаськонэз, мицеллярный ву уг вошты. Собере пыласьконо вуэн яке со дырозь вуэн пыласьконо? Вуэн пыласькем бере тӥ быгатӥськоды мицеллярный вуэн, ватный дискен басьтыны кылемзэ, жобзэ ымныр тусысь. Собере ӧвӧл ни миськоно. Собере ӧвӧл ни миськоно. Светлана, ну, кытын будэто кышномуртлэн чеберлыкез сярысь ваньзэ тодӥсь нылъёсты, удмурт нылъёсты? Мон вордӥськи Бобья-Уча гуртын, Пичи Пурга ёросын, дышетски медицинский колледжын, со бӧрсьы дышетски косметолог луыны. Тӥни кытысь со быдӟа. Кемалась ужаськоды-а та удысын? Та удысын вазен ини ужасько, нимаз кабинетын тани одӥг но ӝыны ар ужасько ни дыр. А вот ас вылад шӧдӥд-а, кисыриосыд уг пото шуса? Одно ик. Ну, вазь ай. Шонергес луоз вераны, кышномурт вазьгес кутскиз ке ачиз сьӧры эскерыны, утялтыны, со кемалгес пинал луоз. Уж котырам сыӵе юанъёс мынам эшъёсылы сёто: Света, пе, мар ке ымнырзэ каръя шуса. Мынэсьтым, аслэсьтым уг юало, эшъёсы пыр юало. А мар ке каръя? Со мон котькуд процедураосме ачим вылын одно ик утчасько. Собере гинэ адямиос бордын. Эшшо одӥгзэ юаме потэ на вал, йӧ сярысь поттылӥм бере, йӧэн пыласькыло куд-огъёсыз холодильникысь турын куарен кынтыса вуэз. Со туж умой амал, со туж умой, мон рекомендую, кызьы. Дэмласькоды. Мон дэмласько сыӵе йӧ кынтылыны, малы ке шуоно, со сосудъёсты тани укрепляет, и ведь, и в тонус придаёт. Сайка. Ку сайка. Ку сайка. Туж тунсыко вераськон. Тау, Светлана, лыктэмедлы. Туж трос но пайдаё дэмланъёс. Пайдаё дэмланъёс, зэмзэ но, темпераментме ӧжыт марымгес кароно дыр мыным, басламатоногес, киям кутоно просто. Киям кутоно. Ну, зэмзэ вераса, вот кыӵе вань, сыӵе вань ини. Зэмзэ вераса, вот кыӵе ке но пумтэм вераськон кадь мыным потэ. Выль но выль юанъёс кылдо, вераськемъя вераськем потэ, соин ик ойдолэ эшшо куке ӧтёмы на Светланаез дорамы. Мон кык киосме ик ӝуто, со понна, малы ке шуоно, со али вылтӥз-вылтӥз гинэ дэмланъёссэ вераз кадь, ведь пыр-поч котькуд мугормылэсь котькуд ёзвизэ кызьы чебер возёно, вералоз дыр азьланяз. Оло, ялан ужась сэрег кылдытоно программае. Кин тодэ. Туж пайдаё луысал кадь потэ учкисьёсмылы но. Одно ик шумпотыса мон вуо тӥ доры. Ми но тыршом дорады вуылыны. Тау. Возьмаськом. Тау. Гажано но мусо апайёс! Кисьма музыос! Мусоесь нылыкаёс! Тӥледыз яратыса, кузьмаськом тау кырӟанмес! Шулдыръяське кышномуртъе астэ, корка нуиське кышномуртъе астэ, нылпи вордӥське кышномуртъе астэ, улон азинске кышномуртъе астэ, улон азинске кышномуртъе астэ. Эх! Ой, чебер нылъёс, малы сыӵеесь, жалямы уд валаське тӥез, тӥез. Ой, чебер нылъёс, малы сыӵеесь, жалямы уд валаське тӥез, тӥез. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Уж радъяське, корка ӝутӥське, нылпи вордӥське кышномуртъе астэ, улон азинске кышномуртъе астэ. Уж радъяське, корка ӝутӥське, нылпи вордӥське кышномуртъе астэ, улон азинске кышномуртъе астэ, улон азинске кышномуртъе астэ. Вашкала удмурт нылкышно дӥсь бордаз кыске яркыт луэменыз, пӧртэм чеберъян арбериосыныз. Но дӥсь со кильтыръяськон гинэ ӧвӧл, со котькуд калыклэн дунне шоры учконэз, осконъёсыз пӧртэмесь. Но кызьы одӥгетӥ дауре мукет калыкъёслэсь висъяськон понна, ас интыдэ та дуннеын шедьтон понна, ну, удмурт луон понна, шуом, одно ик эскероно но азинтоно калык искусствоез но фольклорез. Вашкалаосмылэн дӥськутсы, дӥсяськон амалъёссы бичато туала модельеръёсты но. Учко соос вашкала калык дӥськутъёсын альбомъёсты, музейёстӥ ветло, чаклало, учко фольклор праздникъёс дыръя калык дӥськутэн пӧрмытскем адямиосты, но собере ваньзэ, ну, троссэ асьсэлэн туала сямъя но вашкала шӧмъем модельёсазы пырто. Тани ми вуылӥм Шарканэ, отын озьы ик бадӟым саклык висъяло нылкышно но воргорон дӥсе удмурт шӧм пыртонлы. Со яркытэсь чебер сӥньысъёс, удмурт пыжъёс, талэсь лэсьтыны луэ-а меда? А тани ук тӥни таӵе удмурт цвет, шуо, Дед Морозмылэн, шуо, Бабайлэн таӵе ук буёлэз. Таӵе? Бусыр. Юнме шорысь Тол Бабаез та буёлэ ӧз дӥсялэ дыр, малы ке шуоно, вашкала дыръя со узыръёслэн лыдъяське вал буёлэз. Ну, шер пумиськылэ дыр вал. Маин уд тоды. Гордэз но. Туж тунсыко зэмзэ вераса, нылъёс, кызьы тани та огшоры сӥньысъёс улӟо но дӥськутлы пӧрмо. Ну, сое зэмос быгатӥсьёс гинэ быгато дыр лэсьтыны. Но сыӵе быгатӥсьёс уло чапак татын, шаермылэн одӥгаз тужгес удмурт ёросаз. Туннэ матысьгес тодматском мастеръёсын но кибашлыосын. Кудъёсыз уло Шаркан ёросын, уло но ужало, керттӥсько тани таӵе сӥньысъёслэсь. Ӧтиськом тӥледыз но тодматсконэ. Шарканын будэто асьсэлэсь ӧнерчиоссэс. Тани Елена Вяткина, со вал будос будэтӥсь, нош табере татын вуриськись ӧнерчиосты будэтэ. Ӟечбуресь, Елена. Ӟечбуресь. Кызьы озьы луиз, тӥ агроном вал, но сюриды, ну, кызьы со шуод, табере конструкторский цехен кивалтӥськоды? А вот сыӵе улон, видимо, дышетски агрономие, озьы луоз, собере бертӥ Шарканэ, вордскем палъёсам, фабрикае лыктӥ огшоры ужась лекал лэсьтыны. А тӥ так вуриськыны быгатӥськоды вал, о? Ну, уг вера, мон быгатӥсько вуриськыны вал, мон спортсмен вал вообще, по жизни. Но вот, ой, сыӵе вот, видать, улон, улон татчы вуи. Ужам, собере фабрикаын туж секыт времяосыз вал, конструкторъёсмы уг окмы вал. Соин ик монэ косӥзы, ыстӥзы конструкторын ужан кӧня ке. Туж кышкай азьло, туж. Конструктор тани, мон валамъя со леголэсь конструкция лэсьтӥськом. А татын кызьы, мар со? Художник-конструктор. Ага. То есть мон пуктӥсько ас поннам кыӵе ке но сурет, кыӵе ке но образ пуктӥсько, и со образъя ужасько ини, лэсьтӥсько выкройка, лэсьтӥсько, кыӵе ке но быръисько аслым материал. Со материалэн ужасько и лэсьтӥсько модель. Ну, со ведь тоже кызьы ке но агрономлэн уженыз матын дыр. Отын но ведь кидыслэсь потэ кыӵе ке но будос. Кызьы со, кӧня со отчы удобрение кулэ, ваньзэ сое тодыны кулэ, татын но ведь озьы ик кыӵе буёлъёс кулэ дыр художниклы тодоно. Потом буёлъёсын туж трос ми ужаськом. Малы ке шуоно, художник-конструктор со буёлъёсты суран кызьы ке но кулэ. Аслаз коллекцияз, аслаз изделияз, шуом. Куд-огъёсыз буёлъёс ог-огзылы воксё уг тупало, а куд-огъёсыз как будто соос озьы ик улыны кулэ. А кытысь ми сое кутӥськом? Ми сое интыозьысь кутӥськом. Сяськаосты, будосъёсты, кызьы маин со сочетаться кариське, сое ик ми изделиямы тоже кутӥськом. Ну, со тӥледлы, конечно, юрттӥз. Конечно, обязательно. А табере тӥ будӥды ини, шуом, кивалтӥсёсь. Озьы. Та нылъёс озьы ик дышетскемын-а соос, яке озьы ик азьвыл агрономъёс-а? Ӧвӧл. Милям нылъёсмы татын егитэсь, конечно, соослэн вань образованизы, специальной образованизы. Но соос егитэсь но гес на и опытсы уггес на окмы. Соин ик ми соосын ужаськом, дышетӥськом, ӵошен, кызьы ке но сообща, мар-а шуод, ужаськом, тыршиськом. Кытӥ ке пӧрме, кытӥ ке уггес пӧрмы. Ну, обязательно пӧрмоз. А тани со выль коллекциос тӥляд пӧрмыло, али тани берлоез коллекция горд палэзь туж яркыт, чебер. Тӥни та бордын кин ужаз, кызьы тӥ пыриськиды та уж борды? Тӥни та коллекциез Ирина Кондратьева милям, туж талантливой ужасьмы, тӥни со художникмы, самой самородок сое шуыны можно, солэн, конечно, образованиез но вань, но сыӵе адямиос туж ичи дунне вылын мыным потэ. Со самородок, от природы солэн кыӵе ке но вкусэз вань. И, конечно же, кыӵе ке тазьы ми ужан коллекциос сяна, возьматон коллекциос лэсьтӥськом на ай. Таиз вот тани одӥгез возьматон коллекцимы, горд палэзь. Та коллекциын лэсьтэмын костюмъёс. То есть не одӥг гинэ платья, а, например, ансамбль целый луэ. Ага. Допустим, платья, тӥни та таӵе накидкаен. Вылаз кардиган кыӵе ке дӥсян, жилет. Вылаз жилет. Таӵе тани костюммы тоже туж чебер, егитъёслы туж тупасал тӥни та. Москвае но нуллӥм ини возьматыны. Кельшиз тӥни та коллекциямы, туж буёло, яркыт сыӵе. Чапак тӥни та коллекциен кырӟаз, коллекция улсын кырӟаз Светлана Ручкина Москваын концертын. Озьы-а? Озьы, озьы, ну. Ну, мынам тӥни та коллекциез рос-прос сцена вылысь мед адӟозы шуыса, али озьы ик учкисьёслы эшшо одӥг пол тодматскеме потэ та кырӟанэн. возьматонъёсы ветлӥськоды. Мон тодӥсько, Сочиын тӥ, туж Зайцев вылӥ дунъяз тӥледыз шуыса. Да, да, али да. Тани учкимы Москваын, Ручкина кырӟам улсын. Ну, дӥськутъёстэс туж вылӥ дунъязы шуыса. Кыӵе ке фестивальёсы ӧтё ке, кыӵе ке возьматонъёсы, бадӟым возьматон, конечно же, ми шумпотыса мынӥськом, малы ке шуоно, асьмелы тоже возьматоно. Ми ведь не только ужан коллекциос лэсьтӥськом, ещё кыӵе ке но лэсьтӥськом на коллекциос. Возьматон коллекциосты интересно лэсьтыны художникъёслы, малы ке шуоно, соос творчествозэс аслэсьтыз возьматыны быгато, полёт, вот полёт своих мыслей возьматыны быгато. А рабочий коллекциын ми кӧня ке рамкаосы пыриськом. Милемлы сое нельзя, тае нельзя, именно со кулэ. А татын можно разгуляться куда угодно. Соин ик мыным туж интересно потэ. И тани Иринамы милям, солэн фантазиез безграничной. А малы тӥни татын тани сыӵе чебер нылкышно костюмъёс вань, а кытын агайёслы дэремъёс, ыштанъёс? Агайёс ичи дӥсясько, соин ик соослы, ну, интересэз ичигес. Ну, вот тани та презентационный ук. Вот солы тунсыко луысал дыр, сыӵе удмурт нылъёс пото, ну, ми малпа-, сяськаос кадь, и батыръёс кадь пото, пиос. Малпаськом, малпаськом соос пала. А вот тани малы ке шуод, малы мон сыӵе юан сётӥ, тӥляд тани сяська марымъёсты дӥсямын ини. Да. Та кылем-мылемлэсь или мар? Чеберъяськом, чеберъяськом горшокъёсмес. Таиз но тани горшокмы. Ага. Горд палэсь коллекциысь, купонлэсь лэсьтэмын. Ну, со кылем арбери яке нимысьтыз-а тӥни та кертэмын? Кылем, кылем, ага, кылем арбери. Ага. Вае мыным но. А то мынам горшокъёсы чебересь ӧвӧл. Кылем-мылемзэ. Сётом, сётом обязательно. Тани. Кутэ, тоже горшоктэс асьтэлэсь чеберъялэ. Чебер. Мон тӥни татысь трос тунсыкозэ тодыса гинэ уг кошкиськы, ещё кузьымен кошкисько. Татчы пырыса синмальдэ, сомында чебер, чилясь, пӧртэм буёло дэремъёс, кин меда сое кылдытӥз шуыса соку ик малпаськод. Ну, зэмзэ вераса, татын туж трос быгатӥсь ӧнерчиос, специалистъёс, но одӥгез соос пӧлысь но висъяське шуыса веразы мыным. Мынам но тодматэме тӥледыз соин потэ, со Ирина Кондратьева. Ӟечбуресь, Ирина. Здравствуйте. Тӥ удмурт сямен умой монэ валаськоды ведь? Да. Но вераськыны уд вераськиське шуыса валай мон. Ну вот, зэм но син шумпотэ тӥляд ужъёсты шоры учкыса. Тани азяды кылле тӥляд ужасьёсыныды ик кылдытэм суредэн басма, о ведь? Да. Со басмаез тӥ кутӥськоды, солэсь тани таӵе чебер дэремъёс малпаськоды. О ведь? Да. Тӥ соослы вераськоды, кыӵе дэрем кылдытэмды потэ, яке учкиськоды басма шоры, но соку ик тӥляд син азяды пуксе дэрем? Кудӥз нырысь? Бывает по-разному. Иногда вот я беру готовое полотно, а потом придумываю из него костюм, например, или платье, ну что там мне представляется. А иногда бывает наоборот. Я нахожу в журнале, например, сначала или придумываю образ, каким должен быть этот костюм или платье, а потом заказываю художникам, чтобы они мне нарисовали вот такое переплетение, такой рисунок, такое полотно. Ну вот сыӵе кадь зӧк басмаез, ведь со керттэмын ук, керттэм дӥсь. Да. Керттэм дӥсь вылын сыӵе концерт заллы тупась, дворецлы тупась чилясь маръёс ке юнматэмын. Герӟасько-а соос ог-огенызы, кызьы малпаськоды? Ну, мне кажется, что да, потому что со сцены это смотрится хорошо. И видите, тут переплетение такое, что тут есть ниточка блестящая с люрексом. И вот тут тоже вот есть, ну, это, блёстки, стразы. Они, мне кажется, сочетаются вполне. Ну вот собере со чилясь маръёсыз ке сыӵе капчи кадь адӟыто ведь басмазэ собере. Со, да, мар со, басма, дэра, кызьы шуоно, уг валаськы ни. Это мы называем полотно. Тани шуом, тӥледлы курон сётӥзы. Тани таӵе арлыдъемъёслы, нуналлы быдэ нуллымон дӥсь лэсьтоно. Яке тани таӵе коллекция лэсьтоно. Да. Кызьы ужаськоды? Вот нам так всегда и говорят, и мы стараемся делать то, что просят. Особенно наш директор, что просит. Надежда Георгиевна однажды сказала, что давайте сделаем удмуртскую коллекцию. Ну вот, ну, она поручила это сделать мне, я сделала вот такие вот зарисовки, подумала. Посмотрели мы книги по удмуртскому народному искусству. Вот, примерно вот я зарисовала то, что я хотела. Тӥ пыжъёсты учкиды озьыен книгаосъя. Да, да, да. Тодосчиослэн. В интернете смотрели, да. Вот у нас книга есть такая большая по удмуртскому искусству, по традициям Да, по орнаментам. Вот, мы всё оттуда посмотрели. Я примерно зарисовала, что я хотела бы видеть. Художники нарисовали. Тазьы берыктыны луоз-а? Связали, да, связали. И потом получилось то, что вот вы видели вот там на кронштейне. Со горд палэсь, Да, да, да. Коллекциды ни луэ, да, ведь? Вот висит, вот. Ой, там не надо. Ну, соиз азьлоез, таиз горд палэсь коллекция. Тӥ сое возьматъяды ни Москваын но кадь ведь? Да. Кӧня огъя коллекциосты ни тӥляд пӧрмизы? Так. Примерно пять-шесть коллекций вот таких вот хороших. Ирина, тӥ шуиськоды, тани тодосчиослэсь ужъёссэс эскериськоды, вашкала пужыоссэс удмуртъёслэсь эскериды, учкиды, да, книгаосысь ведь. Ну, шарканъёслэн ведь асьсэлэн вань пужыоссы. Тӥ тодӥськоды-а, асьтэлэсь пужыостэс пыртӥськоды-а дӥсьёсы? Ну, в основном мы сейчас брали орнамент северных удмуртов. Шарканъёслэн маин пӧртэм мукетъёсызлэсь? У нас вообще-то более, ну, не такая красочная, не такие красочные ткани, но... Азвесь зарни сӥньысъёс кутӥсько со понна отын тӥляд, ну ведь? Да, да. Вот тани азямы коллекция кылле, со ӟуч коллекция шуиськоды-а? Ну, не совсем, но так. Как вот сказать? Мынам туж одӥгзэ ке но... Византийский стиль, скорее всего, это Византийский? Называется. Да. Туж одӥгзэ ке но мертаме потэ. Тани тазьы со адӟиське, солэн вань аслаз дэремез но, ну, мон дэремзэ уг дӥся, вылзэ дӥсяло. Тазьы? Да, примерно так. Королевишна. Ну вот, вы ведь, наверное, не сразу всё это начали создавать. Вы давно занимаетесь этим своим делом? Да, я давно занимаюсь этим делом, уже 28 лет. Вы специально где-то учились? Да, я закончила Кировский технологический техникум. То есть у вас с детства была тяга создавать красоту, Ну да. Красивое платье? Да. А вы шарканская сама? Да, я из Шарканского района. Какой деревни? Пашур-Вишур. А, Пашур-Вишур? Да. А удмурт сямен уд вераськиське? Ну, у меня отец был русский, мы в семье все разговаривали на русском языке. Тӥ трос кузя вал семьяды-а? Четверо детей. Вань-а суредасьёс? Нет. Два человека точно. Брат мой хорошо рисует, и я хорошо рисую. Со но суредась луыса ужа-а? Нет, нет, просто сам по себе вот таланты такие вот есть. У нас другие таланты ещё есть. У нас племянник, Саша Шихмин, у меня племянник. Саша Шихмин? Да. Тӥни кытын талантъёс будо вылэм: Пашур-Вишурын Саша Шихмин но отысь, суредась Ирина Кондратьева но отысь. Асьтэлы дэремъёс асьтэос малпаськоды-а? Да, конечно. Вуриськоды на асьтэос? Да. Озьыен, тӥ суредась гинэ ӧвӧл, тӥ вуриськись но. Да, обязательно. Этот человек должен уметь и не только рисовать, но и придумывать, но он должен ещё уметь шить, всю технологию изготовления должен знать, чтобы, когда делаешь конструкцию, это всё уже должно у тебя в голове прокручиваться, как это будет шиться. Ну, мар бен, тӥлесьтыд кылдытэм ужъёстэс, суредъёстыя кылдытэм дӥсьёсты шумпотыса мед нуллозы нылкышноос но, нылъёс но, егит нылъёс но, но выль но выль чебер дэремъёс мед кылдозы, сӥзем потэ малпанъёс. Котькуд дӥськутлэн йӧскалык шӧмыз герӟаськемын нырысь ик пужыосын, кудъёсыз пуктэмын со дӥськут вылэ. Чапак со пужыосты кылдытон бордын ужало нимысьтыз та ужлы дышетскем суредасьёс. Шарканын суредасьёс трос, уноез соос егитэсь на ай, вашкала пужыосты туала дӥськутэ пыртон бордын озьы ик ужа Сергей Пьянков но, кудӥныз ми али тӥледыз матэгес тодматыны тыршиськомы но тыртӥськомы. Ӟечбуресь, Сергей. Ӟечбуресь. Валазы тӥ доры, вазад. Всё. Ну, ой, дайте. Тани таӵе туала суредасьлэн ужан интыез, о, Сергей. Ну. Компьютер, эшшо компьютер. Мар бордын тӥ али ужаськоды? Ми али гужемлы выль переплетениос лэсьтӥськом. Капчиесь, чебересь, ну, чтоб гужем соосын кышномуртъёслы пӧсь медам луы. Пӧсь но медам луы и чебер но асьсэдыз мед, Со чильтэр кадь луоз, о? Ну, о. Ага. Кытын ке чильтэр кадь, может, кытын ке, наоборот, пытсалоз ӧжытак. Али татын тӥляд компьютерад но кыӵе ке но «Чиборьё ворпо пужыр кашамер», пужы кашамер. Тани суредасьёс кибашлыос, ой, ведь тодосчиосын но ужало ук, соослэн эскеронъёссы вылэ пыкиськыса, кыӵе ке но вот со шонересь пужыос мед луозы шуыса. Тӥ наукаен кызьы ке но герӟаськиськоды-а? То лэзё пужы тани шуо, эшшо кыӵе ке но мукет калык, вашкала калык пужыос. Милям коллекциямы котьмаиз, наверно, вань. Ага. Кытысь ке удмурт пужыосты но кутыны выриськом, кытысь ке выльзэ но малпаськом, куддыр соосты ӵош герӟаськоды? Герӟаськом, но маке со мукетыз пӧрме воксё. Ага. Тани Шаркан пужы шуо, о ведь, уйпал пужы. Вань-а соос тӥляд? Вань. Котьмаиз вань, вылды. Ага. Нош тани таиз маръёсты, марлы та тӥляд дасямын тазьы, тодыны луоз-а? Туж чебересь мар ке но. И кыӵе пужыос со? Таиз тани шапкалы малпан придумать тэмын. Ага. Но ӧвӧл на ай быдтэмын. Зэмзэ вераса, туж чебер шапка пӧрмоно кадь, о, мон ачим но сыӵеен ветлысал. А тӥляд ведь Шаркандэс шутэтмын ай куасэн бызьылӥсьёсын. Николай Хохряков, Максим Вылегжанин, о. О, вань. Соослы шапка керттӥськоды-а? Шапка керттэммы соослы вань-а, ӧвӧл-а, уг но тодӥськы ни, но вот буёлзэ солэсь, ага, портретсэ керттэммы вань шуыса мон точно тодӥсько, потому что созэ мон ачим лэсьтӥ. Вылегжанинлэсь? Вылегжанинлэсь и солэсь тренерезлэсь. Ага. Керттӥды, рамкае понӥды? Рамкае понӥм, и подарить каризы сое солы. Ага, кельшиз-а солы? Кельшиз, дыр. Тӥ тани программист но, суредась но, а возьматыны быгатоды-а, кыӵе программаос кызьы кылдытъяло кыӵе пужыосты? И малы тӥляд кык мониторды, кык компьютерды? Тани татын суредэз усьтэмын ини. Таяз монитораз мон суредасько гинэ. Ага. Ну, дизайнзэ лэсьтӥсько. Можно шуыны. Клеткаен, клеткаен. Да, клеткаен, клеткаен, тазьы одӥген, одӥген. Ага. Калленым. И озьы пукиськоды быдэс нунал? Озьы пукисько. Ага. Со нимысьтыз программады тӥляд кыӵе ке но асьтэлэн, о? Собере? Каждый цветэз, буёлэз? Каждый буёлэз маке но мукет сямен лэсьтэ. Маке но со лэсьтэ. Шуом, лызэз со керттэ гинэ. Вожез кузь петля лэсьтэ, нош гордэз ажур лэсьтэ. Ага, ага. Озьы суред кылдытӥськоды, озьы соя суред собере программа компьютерлы, о. Со бӧрсьы татысь кутса, таяз монитораз мон отчы программа лэсьтӥсько ини машиналы. Татын мон верасько, можно шуыны, машиналы, кызьы сое керттыны. Ага. Каждый цветлы отдельно марым сётӥськом. Задание. Задание, уж сётӥськом. Кызьы, кыӵе цвет ужаны кулэ. А трос-а, Сергей, пужы кылдытӥды ини, огъя вераса? Сюрслэсь тросгес ини, мон уг тодӥськы. А кӧня дыр кулэ одӥг пужыез кылдытыны? Одӥг нунал но тросгес. Сергей, нош тани соку иськон но, пужы пуктон но, ведь, ну, дӥськут кылдытон со, ну, кышноослэн ужзы кадь. Тӥ воргорон, йыг-йыг, кытысь, кызьы вуиды та уже? Ну, мон программист луыса почтаын ужасько вал. Ага. И монэ чортӥзы фабрике ужаны. Надежда Григорьевна чортӥз, мон со доры ветлӥ, со мыным шуиз: озьы, озьы, тани таӵе интересной уж предложить кариз. А мон егит, ма мыным эскерем потэ, созэ но, тазэ но, вот озьы ик мон татчы вуи. Тӥ суредасе дышетскемын? Ӧвӧл, мон программистлы дышетскемын. Ага. А собере кызьы валаськоды, кыӵе пужы кыӵееныз тупалоз, кыӵе буёл кыӵе пужылы кулэ? Ну, это, то кызьы шуоно сое, может, Инкуазен сётэмын шӧдоно-а? Может, о. Кельше-а ужды? Кельше. Ага. Трос-а пужы кылдытӥды ни, трос-а адӟиськоды нылкышноос но воргоронъёс но вылысь? Трос кылдытӥ ни, тани Москвае но мынӥськом ке, даже Москваысь но одӥг-ог адӟиськом, что... Урамысь? Да, да, ага, что кин ке но милям дӥсенымы мынэ, метроетӥ-а тазьы мыныку. Ага. Сразу валаськод ини, что со милям ужмы шуыса. Шумпотӥськод-а? О-о. Кызьы уд шумпоты, аслэсьтыд уждэ кин ке вылысь адӟиськод ке, конечно, шумпотӥськод. Ага. Эшшо кыӵе бадӟымесь малпанъёсты на тани гужем выль пуниськонъёсты, сӥньыс пунонъёсты дасяськоды ведь, бадӟымесгес, кыдёке азьлане мынӥсь чакланъёсты. Выль коллекция оло кылдытоно, оло мар? Ужаськом выль коллекция вылын. Ага. Может, скоро потоз ини. Ага. Озьы ик удмурт сямо луоз-а со? Уз, таиз мукет луоз совсем. В славянском стиле луоз. Тӥ кӧня кузя суредасьёс татын? Ньыль кузя. Ньыль кузя. Ваньды тазьы кылдытъяськоды асьтэлэсь пужыостэс. Да, о. Асьтэос компьютерлы ваньды тазьы уж сётӥськоды, малпаськоды. Да, о. Ми нырысь татын сое вот ваньзэ лэсьтӥськом, бӧрысь мынӥськом машинаосы, и машинаын керттӥськом, эскериськом, кызьы со луоз. Ага. Собере худсоветэ кытчы ке нуиськоды дыр. Маиз ке уг ке пӧрмы, обратно лыктӥськом, но татын ваньзэ тупатӥськом. Нырысь выльысь мынӥськом отчы, ага, выльысь керттӥськом, учкиськом, кызьы пӧрме. Бӧрысь асьмелы яра ке гинэ, соку гинэ турттӥськом худсоветэ. Ага. Бӧрысь худсоветын уже ваньмызлы яра ке, соку гинэ сое производствое. А котьку-а ваньмызлы яра тӥляд кылдытэм ужды? Конечно же, уг. Уг. А кӧня процентэз? Ну, большинствоез. Яра, о. Туж умой ужды пуктэмын тӥляд татын, о. Но ведь адями ужен гинэ уг улы, солы эшшо мукет кулэяськонъёсыз вань. Тани тӥляд столовойды вань, эшшо марды вань татын, мар кариськоды на? Приходя на работу, каждой женщине хочется быть красивой, поэтому они всегда приходят на работу, все очень красиво всегда одеты, то есть в хорошем настроении. И мы поддерживаем это настроение. У нас имеется тренажёрный зал, медицинский пункт. Для того, чтобы девочки были здоровы, то поменьше болели, мы организовываем ежедневно производственную гимнастику. По итогам месяца мы ежемесячно проводим лучшая бригада по культуре производства, лучший работник месяца, то есть мы стимулируем людей, лучшая бригада производственная, то есть стараемся, чтобы люди не только работали, но какой-то стимул был жизненный такой. Ну и ещё у нас, значит, мы очень стараемся, чтобы у нас не было много болезней. Вот сейчас сезон начался, у нас ежедневно шиповник подаётся, чеснок. Всем в обязательном порядке заставляем в качестве профилактики заболеваний гриппа. Надежда Георгиевна, тӥ тани верады, пиосъёсмы но пырисько отчы-татчы шуыса, ведь, но мон малы ке но пиосъёстэс ӧжытгес адӟи, татын царство нылъёслэн, нылкышноослэн кадь, кызьы ай, и тодэ лыктэ Иваново город невест, а Шаркан город невест. Ну да, конечно, потому что, вы знаете, у нас ведь специфика такая производства, в основном все женщины работают швеями, но без мужских рук никак не обойтись, потому что у нас и помощники мастера, и программисты, и слесаря, это у нас мужчины, потому что всегда поддержка мужская нужна на предприятии. Где-то и подштопать, где-то и подремонтировать, и водители у нас тоже, поскольку мы выезжаем часто, ну, по всей России мы, считайте, что выезжаем. И поэтому у нас примерно где-то процентов 20, наверное, на сегодняшний день мужчин. А так наш коллектив в нашей группе предприятий, очень коллектив большой, почти 500 человек работает. Со пӧртэм гуртъёсысь нылъёс, кышномуртъёс татчы дорады ветло уго ведь? Да, да, у нас, вы знаете, процентов, наверное, 50 приезжают девушки из разных деревень, населённых пунктов, даже с Бодинского района приезжают, с Дебёсского района. Частично мы возмещаем затрат на транспорт, потому что у нас сегодня транспорт такой, такси есть, который они и лично, это очень много девушек имеют машины, водят сами машины и приезжают полным экипажем на предприятие. И солы луыса тани луэ, азьло сямен егитъёс, нылъёс гуртысь уг ни кошко, а городэ капчи улон утчаны. Да, конечно. А вы знаете, многие из города возвращаются, потому что ведь сегодня в городе и квартиру купить сложно, и всё, и хозяйства подсобного нет. У нас только около 70 семей молодых строят дома. Вот у нас Шаркан очень здорово строится. У нас основная масса девушек из деревень близлежащих, которые работают, а мужчины ребята работают, остаются в хозяйствах. А если есть невеста, тогда и создаётся семья, и человек уже прикипает к селу. И поэтому я бы не сказала, что жители нашего района очень стремятся покидать родное село и уезжать в город. Шугъяськонъёс Ивановоын кадь озьыен ӧвӧл. Ну, я считаю, что да, у нас получается, что потому что, даже сказать по тому факту, что у нас сегодня человек 75 сидит в декретных отпусках девушек. И поэтому не по первому ещё ребёнку рожают. И вот больше всего-то нас беспокоит, чтобы у них уверенность была в завтрашнем дне, чтобы они, потому что верят в нас, потому что если чувствуют социально какая-то напряжённость, сразу ведь уже рождаемость уменьшается. Но мы даже страдаем от того, что у нас много девушек рожает. Надежда Георгиевна, тани котькытын, котькин шуэ, куке кышномурт коллектив, соин капчигес кивалтыны воргоронлы. А нош воргоронъёсын капчигес кивалтыны кышномуртлы. Тӥ кызьы огкыл шедьтӥськоды тросгес кышномуртъёс бере? Я, знаете, как-то у меня такого даже и не было, потому что мне кажется, что мы всегда находим, у нас очень хороший коллектив, дружный какой-то такой, и мы поэтому всегда находим общий язык и как-то решаем все конфликты. Бывает, всё равно без конфликтов не бывает, но очень быстро всё решаем, потому что всегда можно договориться обо всём, если подойти к людям по-человечески. Поэтому таких проблем у нас как-то не встречалось. Вы знаете, я сама работаю уже с 77-го года на предприятии, и поэтому я здесь выросла. Мама моя работала, я, то есть с детства здесь находилась, и поэтому это мой дом, и как бы я считаю, что как моя крепость. И всё-таки, марым, кышномуртлы мукет кышномуртэз валаны капчигес. И шуом, нылпиосын. Да, вы знаете, потому что с проблемами все как маме. Они меня мама зовут, как наша мама, потому что они со всеми проблемами ко мне идут. Где-то ребёнок заболел, где-то что-то надо помочь, кому-то в школу одеть нечего, кому-то даже и сам заболел, и человек плачет, или какое-то несчастье в семье. Берло дыре, берло аръёсы тӥляд туж чебересь, яркыт коллекциосты, кудъёсыз калык, вашкала калык пужыосын, ведь. Тӥ асьтэлы но вуриды ни-а, сыӵе нуллӥськоды-а? У меня есть такой костюм, у меня даже фотографии есть в этом костюме, могу вам это сам посмотреть. Вот, знаете, показать специально, что мы стоим с мужем. Это у нас был, как он называется, Шаркан Ӝыт в Ижевске. Я специально к этому мероприятию шила костюм, потому что и здесь у нас тоже проводится праздник, День района. То, и потом, ну, на различные мероприятия. А эта идея пришла ко мне на днях в Удмуртии, в Москве. Первые разы, когда мы выставлялись в Москве на федеральной выставке, там Шаркан, все говорят: «Ой, Шаркан, это, говорит, опять какая-то Турция, Шаркан». А сейчас, говорит: «Ой, наши шарканчики милые стоят, ой, как мы вас любим». А вот когда были Олимпийские игры, мы были на выставке в Москве. И Шаркан, мы говорим: «Почему мы не повесили портрет там Вылегжанина?» А все, говорят, подходят и говорят: «Шаркан, это не ваш ли Вылегжанин?» «Да наш, наш», говорим. И вы понимаете, да, и вот столько, потому что уже и Тол-Бабай немножко стал узнаваемый, потому что всё равно вот мы и сувенирку делаем с Тол-Бабаем, потому что и с Шарканами Удмуртии, то есть у нас много всяких интересных проектов. Туж бадӟым тау луэ, Надежда Георгиевна, таӵе тунсыко вераськемды понна, тодматтэмды понна асьтэлэн хозяйствоеныды, кызьы тӥ шуиськоды, нылъёсыныды, ужасьёсыныды. Нош ми учкисьёсмылы шуиськом, таин программамы йылпумъяське. Туннэ ми тодӥм, малы Шарканэз удмурт ёрос шуо, малы татын удмуртлык сокем азинске, малы ке шуоно татын улэ Тол Бабай, татын кылдо удмурт пужыос, татын бызьыло удмурт дано спортсменъёс. Удмурт пельнянь но туген татын кылдоз дыр. Таин ваньмыз, ӟеч луэ. Тау шуиськом шарканъёслы шуныт пумитамзы понна но, малпаськом, та берпуметӥез кыре-буре потан но ӧвӧл шуыса, мукет ёросъёсысь но, каръёсысь но озьы ик тунсыкозэ шедьтом но адӟытом тӥледлы но. Нош Шаркан дэремъёсысь пужыосты милям учкисьёсмы, малпасько, адӟозы ай Шумаксен культура дворецын 5-тӥ, 6-тӥ толсуре ик. Возьмаськом, пумиськытозь, ӟеч луэ.